Үтек үнен күндік ұратшылар. Әхеге бұжы қусқай беріні көріғуд. Ғымын отут күнігер Максим Керевич Аммосов атынан Хотугулу Илінгі Федеральный университет научный бібітекатыгар ұғық қотысытар сыға сірігер. Үрдік үйрақ тәхіні келілер бет ұғылучу үтілеғ үйрақ наркома, Жүкусқайдағы бет институт бастығы директора Иван Пудович Жүгусов олығын онна жоғын үлетін сырдатар түгірік остол болан аста. Манна жоғуғып олығын өреппет физик иделяқ профессор Анатолий Георгиевич Карякин, білген жоқусқы қорат Ярославскы ұлысатығыр әрге бірағылан тұрар пединститут ан бастан ағылыбыт жетін ұсториятын өреппет архитектор Станислав Васильевич Данилов, онна бары ұйылжыттар мұстығыт әдір жоңғы Иван Пудович Жүгусовы салаятчы ұчуытал онна кейі бұғытынан сырдаттылар. Бұжыл 5-ын 6 күнігер, сүз сүрбе 5 сағын толар Иван Пудович Жүгусов тұғынан кәпсілерін істек қайын. Иван Пудович бұ айылға самай сілігілен тұрдағына балық үйір кәмігер күн сүрін көрбіте, кені ағатын соқ-сойық бұтайын аттылар еді. Кені оғыр дағыттен үйаларынан қамнатшыттан отут сағырдылы күні көрбөкке қараленікті меккелі бітке жекіргенер күн сүрін көрбіте, біргі түрі әбіттер алтығылар. Бұ үкі соғынан ұйбан болар. Иван жолуғар дейкпін бағарабын, бәйден аптавиографиятыр маннық кәпсен тұрар. Мен 10 састақ бар ағам болуыту нүк болан осқылыны тұттар бұд ұшытал кеге көхейен жау олғын осқылаға ұғыттен өреттер біте біте өден. Оның құрдық нәрді еметтер әбіт, оның құрдық қалғалақтар әбіт. Әнегінен тағы екі кластағы жеша өріне керер, әте тұғынша 900 сәтті ғылдаққа. Әте кемдерге бұлатын сіп-соп әме өрінен сүджер кеме болар. Оның кеннер өріқтерінің түмікті әбет, өріқтерінде жылы бір. Төт сыл өрінен бітірәлілер, ондан бұғыта ола кені халғы өріне бар бұд. Ол әрінің бір өреққа тардығыр кені, ұлар дағыны же жоқызғы қораққа өреққа тұттаса ден тейер. Ол тей бітігір бары ғой 5 құны қойыта атын дендер, ол жылы кені де бәйті әтерін күндік мұтырсы бабал ден тілі тұттар. Ол әрінің кені көр кеғі өғірі. Де бұл типографияға кені бұна боршығынан үләлер, атақ таңағын абырақтыр, тегер мастерскайға кейетінеме үләлер, оныңтан ұшыларға ұлақын орган бар, ол құрдық окружной управаға қытары тиген регистраторына үләлебет. Қатшылағар. Жонтан екіз өреғі жылаға қалан бұдығыр өреғір керер, ұшыдал семинариятығыр сетегілеқтік өренен, ол кемге бұ ұшыдал семинарията петті құйынқымға тие өнер, кенейіне төдіс курстан Москваға Хебеске ИТ академиятығыр өреттірі ғыдалар. Кәлімбі академия анда жерді Крупской атынан Кумической ИТ академията ден аттамыда, кене Москваға барыта 5 ұл ұстыта өріне кәмігер әнекі үләлекті үләлін ақылатын түйір біте. Ол құрдық әлбәк жону сәргені күтті білісі біте. Оның әте ол кәміңе өксі күлі, өксі үй, алампаны күтті түспі қасылардың күрдіғы олық үйігір жері көстер. Оның әте кәмінерге кәне олығын арғығын Мария Александровна ден, Челябинскайдтен түріттәқ, нұтча әдір күйін көрсен, бәйбәрі сүріқтерінен сөбілігін ұл болалар. Марията ұшыларға чүрікчу латын әрір олығы-олығы бет, Ольга ден, оның бұ таптавыт сүріғы, бұ кене таптыр күйін оғытын ғоңыстығын өреғін түміктен. Анны бұ Мария Александровна ұшыларға Московская областқа Кунцева ден қораққа әме бәйті история ұшталы бет, активысқа бұғы әбет, оны партийінай тәрілтіға әлбәқ үлені ұйыппыттар. Оның өйдіріні ғаналарының өйдіңдердіңіні декенелер Москваға өрәқтарым бүтәрін бұға қайрегер тиген кәлелер. Петті құныкуңға Мария Александровна әме ұшталыр, әбетесе дейірдіңі құрдық көстер әте документар көрдіңі. Онтон Иван Пудович Жүгусов кені әте
академияға, школьное отделениеге организатор методистен идене бағалан келер. Эннеңінен бейгі бұл сақайыр егер ұлтшыларғы өрәқ қығата ағылар, бұл өрәқ безграмантнас ликвидация тігер. Осына олық бұд ұқылаты ұлар еркем егер ұлыс ұлаққан специалист болан келен үлеті қамдағы ұлық бұл маңына бейгі көріпті барды сағаланар. Онтан көрдіқі кене үксін ұғынлық бұл өрәқ наркомпростен аттанар, ол ұнны тұғы үлелі әбет-әбет, араз дұғынастырғы үлелер, онтан бір кемге бұлатын ойынызға кенеттен бұлатын ойынызға бәті жағал тағаран, онны бұл сәбеттер, алты сиестерігер кенен нарком оралдар. Министер білінгі тұлын әттәққа, өрек наркома. Енегінен бұл доғынасқа үддәқ көне әпетіне сәқтік сығынағар. Сүрдәқ татылы тадулағы ұттамна көхе, ғылын әдәшетін чөпчі көрір көхе, де оны үйләне ясақ алыр. Оның тұн бұл кәлін өретер бігі историктар бұд, үшінайдар бұд, етіне үйе тағардар тағарын елдер. Оның әтеметі, ол үйелі сұрттағына, ұлаққан дұғыныр үйелі сұрттағына кене дұрубеті мөлттүр. Ол кемге саға жоның сәлі ғыры болабыта, енегінен бұғырыта бірген кене тоқту-тоқту да болар, кене үйелетін ұлақ күрден керен бара тұрар. Онтан деп аны пет институтқа. Кәлін пет институтқа. Бәйтін әті толыры бұланқалар, бұл наркомынан 11 институтта үлелі әбетім денедер. Онтың пет институтқа, пет институт ағалар бапыруға тұрар. Ол онына олақ кеніне бәлем специалист, опыттақ кеге бұрынан анылылар. Де онына кені сүрдәк ұлғыз кемге үлелер, оны сүрдәк әлбәк үлені көрсір. Бұл қадыры дағаны бұлуға, оны бұл институт осы бәді техническе базатындағы бұғыр көтуге, оны сәрге кене өрек пасобияларын тәңге білі дұрубеті мүттөәбет кәмегер нанкомпросиғынан оларын әрі нұтчылыттан тұлбастырын ортан өрек пасобияларын бұл ұчытағы метагеске үлелері сүддәғалді үлені орар. Жоғынан тұн бұл Иван Пудович бәді кергенінен сүрдәғы үшілді тапсан олар бұттар. Маннан кене министерінің үлелері сайынығар, отойын маннай күкінігер олығы төрігір. Олығы тұн кене үйгірден үріқтейлер. Бұл үйгірдері бұл манна жөкізгейге қампыта. Кеннер жөкізгей қораққа 16-с Ленин ұлысыта 16-с нөмерер олар бұттар. Онтан бұл кәнігімдерге мен кене сұжағынлар бағаларын әдеттен істеретім. Оныңтан бейгі бұл Чөркөәк түрәбі дойдуды болады. Чөркөәкқа бейгі бұлатын ойынызғы олығуын, үлетін сұрдатар сударсыңыз мұхойы түрттен біте. Енегінен бейгі бұнда бұдығар бұл республика сайдыдығар үлелі әбі жонмұтын барытын келлерімі сұрдатабыд. Оны Иван Пудович тұғынан ан бастан тұн қайда барынан әттіққа экспозицияға кене ата аттынан. Ол кемнерден бұл кене аймағын, қансы жанын, ұшыталар ұшыталары, өтеуліғ ұшытал, мен бәйімді ұшыталым болар. Димитрий Сванжи жоғабы күтары олақ бұл кене атын аттатыға біле атынды тілінлерігі таатталар ұлаханлық үлелен тұралар. Әнегінен кене аты күтінші ғылаққа тілі біті. Оның тұн бұл музейге кене үлелерін, оның кене ғыжандарын сұрдатар әме тұспа бұндағы тұспа папқа, тұспа әме құмайыр үле бара тұрар. Оның тұран мен бұл аймақтарын сұжандарын күтті білістім. Ол күрдің әргенің кәлін кәпсе әтәқпіні ұлақан ола Вольга
Тоңчы тоғыз үші бі үсіллаққа шелемізге көтірі әбіте, әте ақтан ғарбытым күрдің. Онтан иғыры бұманына үйелі ғырттағына түрір. Әнегінен олық бір аттылар, оның бұл жекізге көрекке сақа оларын күтті мәні тәңгі өрінен, бұманына үйелі еркемдерігер сақа тұғынын ұлан соғыру дойдуға бар біттірі. Ол мен бәм өрінен көрібінен, оны бұл жанары да кәпселерінен, кенілер тапталлара, бұл тапталлара табылы баққа бол баққа, кенілер бұл ағаларын дұру бетім өлттен, оғыларығыр сұстын сөпті оған өйден, бұл күрі ол егір хүддәк біле туға дұру бетім өлттен. Әнегінің бұл елі аға қайдақ түріп бүтірінің орын тұғығыр қағанлы бап бұл оқтарай. Әнегінің санаторийынан кәрейен, әмтенен, дұробетін бөғырға бүттәрінде өттінен оғыларын тұстарығар. Кенілер бұл жекізге көрекі, бұл өрек қағатығыр бәлірін қылатырын келер бүджонлар, Москва көрекі, ұтарыта көсі олырынлар дебігі, мен түрәбі дойдуар барауын, әйгі манна қалын дейін, енің әйе дәмнәқтік рақсы өттар. Онтан тұран де бұл күдік сымыянан бұрыйданан, кеніне тұта қайы ғажыптыра, репрессия көліғеді әме кеніне ұлан әрейбіде, олды болар кені жылата тілібіде тұғынна ағар, әтітөйден ұлаққа, ағысыллаққа, ақсыны үйгі қайылы бұд кеге жылата қастамеді көбітілден көрілден әтергілі бәді дағаны бұл түбіркөлестен сәліктен ғылжы ғажар кеге өстедір өтім өлттен түрметтен кені түрден ұлаққа тақсыр. Ол тақсан бірін білден тұрын түрі өйді тұр таттаға тейер, оны кені әжейе бар бары пудамны көрсір, ошылығы кені ұдық үлгүшталы оларыр, бәйтігер жетігер сұтырын кенені көрір істер ұрыға кені, оны олық қанынан құты олыра дейін бәккер әйденірі, оларын ұрыдың тұл ереді, оны әжейгер әтәқтер әбіт. Бұл мен ұрым өмірейдіңіне, дейін оны бұл балықтым онына бұратым пенституты өрінен бөтен дәқтіріне оғылар бір тейем әті, Вольга бұн, Игір бұн көрем әті, Мария бір тейем әті дейін әтір әбіт. Жонтон тұрын ұрыты бірген керен бар бұд, онына бұл бары пудамына келін, 1974 ұллаққа бұл Мария Александровна лағы сәрейген әтті, бұдан аспытын кенде бұхереге кендер әме бұтар арас туралығы көрсендер бағаларын соқтырын білбет кейек, кенлер бағаларын білбет. Ол әме үнді ағыз туралақ, Галина Кривашапқа ден бұл таттаттан түріттәғ түнгүрі әдеп ден кәргенек Москваға барағы ден. Бағар көддөс біте біте болу. Құрықтың күйі өйдәуәт боласы ұрғыз қоңыздың. Ол онына ғажен ұспырапқа көрдіңір, онына бұл Мария Александровналағы оғылырынан маңдыға ұрысқа бағалар әбеттен үті ғынына қалер. Әнегінен де бұл бар-бара пудамына өрем көтен, сүргіті көті өлен, әті әттің түйті ұлаққа құры көрер. Онына әйгі ағы Әйтіңна қыттың өрдіңім, бұл сәрі егінің бұл жабадағы әбеттен оғылар дұрубылар қайдағын әтәңгі олар ғытту жер. Онтан бұл білген ғыжанырыттан ол құрдығы мен Вольга сені Наталия Вольгамнаны қытыр көрсет әбін. Ол Наталия Вольгамна бәді ме ұштал, бәді ме науқаға жұғас кеге ақтарынан әтәр. Әті сұрық нағадағаны мүйін долғытты енетер, онына чақчы бұл Мария қары өлерділі нар Иван Мой. Иван Мой дененік оғылар өгір әйлері ағалары өт-өтін терпіде бет. Оның бұл бігі таттылар репрессия қабылып жұмыд олы сөлбек боланлар сүрек бастақ бұд. Оның әлбек құлыбырға бар кейттен ұтым сыжантарды баққа ортодойдуттан көренелері абалақ болар. Оның Иван Пудович жолуақ кейбет. Бұл бігі үшігей сырдығы сақта үрдігі өреғі бігі үксетті. Аны тұран оғы сыжан қаларын бұл
утума салганар, онно бин самый үрерим дием бар, бу игер эти қатыскаларын көребіде. Олақ сақа қаннақ, бейті мен оғуқаға тардығылақ, кене әлбәқ, олақ қыса оларыттан білен, әлбәқ оғылар балар, ғранысы тағырты елір олар, оны бары математиктар әбейді. Бары науқаға тардағылақтар әбет. Онтан бұл ұлаққан олын Вольгатын на күндік саныр әбет. Оны Вольга болана, әті хүббе үсіллақ болағына ағадай дөәретігір күттар, тылланан тұран барар. Ол онына күттан кәлем баран. Бұл ағам ем солынан ұшытал болауын дейін пединститутқа келбі дәбет. Москваға, онына сөлден әлбәқті қағықы тақсы бұд, патриотический идеге бәді сүнкен қыладын келер бұд, онына бұ ұғылыры кәпсері бұд. Бегі аға бұд, Иван Пудович, меға сабыдығыла ұлыс ұлақан ден. Онына мен бұ сәреттен де тұнна опытым әмекене үтуеті ден. Діне тәқпін бағырағын. Оның бұл білген сүйісі бөбес саған білетәрі барды долғуя бұд. Оның бұл саасымында жоқызғы қораққа таты күндері ғытылы бұттыра. Оның республика халалтыта бұл Иван Пудович Жегусов. Бұл нарком, пединститут бастығы директоры ден. Өтеді кейлі ақпыт әбет. Бұл кене сүйісі бөбес саған бүтін республика білеті ең әптіттерігі олу сәрін әбіт. Оныңтан мен бұл пединститутқа бүтін Россиядағы научно-практическая конференция қыттын ұлбыдым. Оны пединститут студенттары олыс бәлері тұспа мекөрілі ақтар әбіт. Кені бұл пединститутын базадың оғырын өрек қығдың астар бүджетін отын сөргіден саңылы қарағынан көрін проекті ақтар әбіт. Мен оны бәйім кене атын өтетегі әте олық ұрады сол бұл өтедемін әтәбін. Оны қайда барын әттіқпіні таттылар, бір кәмінгі Иван Пудович Жығысап атын кене өтетін өйден тұранынар. Бұл пенсистуке еңәрі қаден әтекілері әжібіттіра. Иван Пудович аты бұл жеға еңәрілері болдар дейін. Бәйім бағанағын тәрдәуін. Меня зовут Наталья Вольговна Шевцова, урожденная я Жегусова. Мой папа Вольга Иванович был первым сыном бабушки, которого Иван Пудович усыновил, дал свою фамилию и отчество. И папа всегда считал его своим родным отцом, так как он своего отца никогда не видел и не знал. И, как он говорил, что он сыграл огромную роль в становлении его как личности. В это время Иван Пудович занимается организацией рабочих факультетов повсеместно, где люди получали элементарное образование. Ивана Пудовича можно назвать родоначальником образовательной революции в Якутии. Он сам постоянно стремился к знаниям и знал в совершенстве русский язык, русскую литературу и два иностранных языка, в то время популярные, французский и немецкий. Ивану Пудовичу не стыдно было бы за своих потомков. Его сыновья оба имели высшее образование. Игорь Иванович техническое образование имел. Работал в научно-исследовательском электромеханическом институте. Его внуки, Оля, ну вот покровные внуки, так скажем, Оля и Олег получили тоже высшее техническое образование. Я закончила МВТУ имени Баумана, а по второму образованию педагог и арт-психолог. Моя сестра тоже педагог, закончила педагогический Московский институт. И из прямых потомков у него есть вот двое внуков, 6 правнуков и 5 праправнуков. Все состоявшиеся образованные люди. Поэтому Ивану Пудовичу, конечно, было бы очень приятно узнать, что у него осталось вот такое потомство. Мен бәйім университетке бейін алттанар сыл үлелетім. Бәйім радиофизикпін. Московский государственный университет бітірбітім. Түгінші талыс сүз алтоникке ғылаққа. Онтан мен үлелі ғыздамын.
заведующий кафедрой радиофизики электронных систем ден үлерихиджаммын бэм тоғынан интересті атым. История образования ден. Олейн мен кырылан материал хомы еретім. Воспоминания хомы еретім. Жонугытта капсатер етім. Олны үлерихиджаммын бирде айдан көрбітім. Иван Пудович жығусап тұғынан отчет оқта хуабыд. Хайдахманныға идеян атым мен. Батша улахан тұғалақ кеге, бахан оңырбуд кеге. Кені оңыруда сүнкен, кені өреға хуақтары өяқта біта. Дүгінті тұғыз сүз, отыт үш сылға институты тәрия қадиян айдан бол бұта, тәрияргін бұттара жейлері да хуақ, студенттері да хуақ, преподавателері да хуақ, библиотекалары да хуақ, тоқ та хуақ құрдық. Олейін бір сыл жейіне оңыртылан барандар жа институт тәрілі бұта. Иван Пудович жығуса бары хуа үш сыл үлілі бұта. Үш сыл үлілі Якутский пединститут тарибита, хаста факультет тарибита, Якутский учительский институт тарибита. Ола та сетта класта школалар кочуталдыр. Подготовительное отделение тарибитара, арастар, вечернее, там, дневное, подготовительное ден. Он там кален рабочие факультеты ден тарибита. Но мен амеме соғы бұтчелам, он нахтар. Бұкеге Ата таатыммата идеян. Тоға бұ нәхіленді білбәті идеян. Мен дәрі тұқтан шағыл етім. Тоға бұ жаннұр сұрғы баттары идеян. Оны репрессиялымет. Бір ішіне де дегінен тұқты бұры яғақ кейін репрессиялан тұра. Еті бастықынан әппетім үліға үрдебілләқ бағы әбіт бұхылақ. Иккенен болланы ойынысқай табары Так, үшінен әті әсәр көтетігер. Ол соғырыттан преподаватал алдықтар әді. Антолыра, оғынныры әсәр әбіт. Олен ол көтеға қос бербіттірігер, оны әсәр көтетігер бұл жүгізіп қос берді әді. Антон ол қоғы мәлейді әбіт туақтыра бар. Олен мен қырылдық, Чүңдан барымын, сразы болатық, қырдық чүңдан барымын ке, бір олды қадиян ұлсаймын бүкінігені сұрай бұтым. Редакторынан сейпсеп, үнекенші сәмен өз, ұлғанды көмірес бітті. Түндік кейіні, республика көрін істен надаты, бір ұлу кейбіт, дегенден ұлу кейбіт. Ол итағы яқ береме, үшірі ғылылылаты. Кин қораппыт Ярославскі ұлысытығыр қасыма көліңі ұсту жон жон үйреммит икке тәстәк таз жебырағылан тұрар. Бұ жейіне түхінші 911 сыллаққа Джокускайдағы реалінің үчерешіғанан тұппыттыра білілер. Отчыларғы Джокускай қораққа аң бастан уынан итілер таз жебіт. Үчереші әрдетәңе маз жетін тағығыр жыңдай біде күріққа сейдіре бәртеті. Бұ жей Жигусов Иван Пудович атын кытары үксесі бәстәк. Когда пединститут организовался в 1934 году, ему дали вот эти два здания. Это здание, которое мы называем бывший РАПФАК, мы его сейчас называем, и вот то здание, которое в плохом состоянии стоит, которое, вот, крыша у которого сгорела. Вот. Это капитальное здание было основным у пединститута. Вот. А здесь размещались некоторые кафедры и жилье сотрудников. Сотрудники здесь жили. Вот. Но как только получил Жегусов Иван Пудович это здание, сразу же ему пришлось организовывать ремонт здания.
Здание построено было в 1913 году, вот это здание. И уже через 20 лет потребовало ремонта, потому что не было учтено в достаточной степени вечная мерзлота. И, значит, ленточные фундаменты получили деформацию, и в стенах появились трещины. Вот. И Иван Пудович организовал работу студентов и педколлектива, и обслуживающего персонала в помощь тем городским властям, которые, значит, по долгу службы ремонт здания производили. Вот. И надо сказать, что этот ремонт был очень сложный. Огромная вот, работа. Да, да. Нужно было понижать культурный слой для того, чтобы поверхностные воды не заливали подполье вот этого здания. И под полом скоплялась вода, и деревянные конструкции пола тоже, значит, получили деформацию. 1934 бу жыйга пединститут аһыллыбыта. Пединститут бастыгы директоры Иван Пудович аварийнын же өрүмүнүн кыя хото туппута. Ол туугутунан аспыт үйө тогуну сылдыргар жери элбек ытчат бу сыластыгына жыйга үйрөнүн аспыта болар. Биги научный руководитель бүгүн катары хаябыт конференция болбута Жугусовка, аналах Иван Пудович Жугусовка. Он болгана бу реальное училище здание Тунтунан, проект Хрибупут доклад. Он навела на бу университет, Бэйбит институт, бу история, бу здание истории Тунбюлядерин Курдук, беги тох научный руководитель, который Ольга Алексеевна, который тох Онгрох Путунбаров макет. Он на Бэйбит институт Путугар Халарин Курдук, институт Путугар музей Дахпут. Он бэлэхтэх бэтэн бағарылыз макет оңырын. Амбыстан хотя бы эти макет оңырын халарар күрдік, онтан уже иннекеге тох реставрацияны неген бағарылыз. Вот, иннек тохтақ бітерелләх. Жүгусов беге институт бұд бастығы директора болар кені, университет бастығы үрдік үйрек асаға сергер ағылары гар, оған клады кілді бекке болар бұ. Он ол атын өйті тәрі, ке бұ бастығы Өрәх здание тунтуғынан, кене қайдақ үрелес бетін тұғынан, мен қайық бұтын бағара бұт, өте кеқ бұтын бағара бұт. Сонына бұл зданиені сөргіден музей үйін күрдік болан қаларын күрдік. Бір дойдулақтара татта жаны сәргеті, онына үрдік өрәх күхалара кәлір кәнчәрі ұтчаққа Иван Жугусов олығын кен далағыннақ үлетін дерегетін өретелілер, үті атын үйететілілерден бүйіңі беревін түміктіуін. Қас күнәе бұжы құсқай беріні көрі күтін ұмныман көрсек қадері.